Білектей, арқасында өрген бұрым. Шолпысы сылдыр қақып жүрсе ақырын. Кәмшат бүрік, ақ тамақ, қара қасты. Сұлу қыздың көріп пен мұндай түрін. Аласы аз, қара көз айна дайын. Жүрекке ыстық тиіп салған сайын. Үлбіреген ақ етті, ашық жүзді. Тіс әдемі көріп пен қыздың жайын. Бұраң бел, бойы сұлу, кішкен аяқ. Болады осындай қыз некен саяқ. Піскен алма секілді тәтті қызды. Боламын да тұрамын, көргенде яқ. Егер де қолың тизе білегіне, лүпілдеп қан соғады жүрегіңе, бетіңді таяп барсаң тамағына, шымырлап бу енеді сүйегіңе.